Pernah dengar suara dari bawah tanah? Mungkinkah ada kehidupan lain di bawah sana? Ada teori gila yang bilang, ada dunia tersembunyi di bawah kaki kita, tempat yang belum pernah kita jelajahi. Beberapa orang mengaku mendengar suara-suara aneh, tangisan, jeritan, bahkan bisikan. Tapi dari mana asalnya? Apa kita hanya mendengar halusinasi, atau ada sesuatu yang lebih dalam? Sesuatu yang mencoba berkomunikasi dengan kita. Dari legenda kuno hingga teori konspirasi modern, orang-orang terus mencari jawaban. Akankah kita menemukan rahasia di balik suara-suara ini? Siapkah kamu untuk mencari tahu kebenarannya? Ikuti terus Suara dari Bawah Tanah hanya di channel ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe.